E mea ana ngā uri o Te Arawa, kei Moehau maunga i te rohe o Te Paeroa a Toi te rua whakautu o tō rātou tupuna a Tamatekapua. Engari, ka riro pea te mana o te maunga ki ngā iwi o Hauraki i ngā iwi o Hauraki e whakarite whakataunga tiriti ana me te Karauna. I kotahi atu te ope nō Te Arawa ki te rohe rā, ki te kawe i tō rātou taki nei rā, a Te Okiwa McLean. He huinga iwi ki te iwi, i runga i te karanga o Moehau maunga. I haere a tinana mai ki te kōrero ki wā mātou whanaunga o Hauraki, ā, i raro i te mana o Tamatekapua. Ko te pūtake o te hui he whakaū i tō Te Arawa mana kia Moehau maunga, kia renarena ai te taukaea ki a Ngāti Hei me Ngāti Huarere. Inā hoki kei tōna kōmata tō rātou tipuna a Tamatekapua e takoto ana. Ko te maunga i tēnei wā kei raro rā i te mana o te kāwanatanga. Engari tā mātou hiahia kia hoki mai ana ki te mana whenua. Me te aha i toko ake te whakaaro o ngā iwi o Pare Hauraki kia panonitia te īngoa o Moehau Maunga. E whakapono ana ngā uri o Tamatekapua E tika ana kia whai wāhi atu rātou ki ngā whakawhitinga kōrero. Ko te hiahia a Te Arawa, kia kore wā mātou tūpuna e takoto mai i runga i tērā maunga e warewarehia ana me, me whakawātea tētahi huarahi ana kia, kia whakatapu te wāhi kei reira rātou e takoto ana. Me te aha, ehara i te mea ko Tamatekapua anake kei reira e tanu ana. E whā pea wētahi o rātou kei reira tonu e takoto ana, ana kia, ana kia, kia whakatapuhia te wāhi kei reira e takoto ana. Heoi, mō nāianei kei ngā rangi tūhāhā tonu tēnei take e rere ana, engari ko te manako nui o ngā taha e rua, Ka kitea te waikanaetanga kaua mō Moehau maunga anake, engari mō rātou mā e tanu ana ki tōna kōmata. Te Okiwa McLean, Te Karere.